De plaknammen yn Noardeast-Fryslân binne fan 2023 ôf yn it Frysk. Dat hat de gemeenteried tongersdeitejûn nei in tal fan ynsprekkers besluten. It wie foar de gemeente in histoarysk momint. It is in hiele bysûndere jûn. Lústerje, wy ha yn septimber foarich jier unanym in amendemint oannaam, wat we dus makke hienen om it te ferfryskjen. No, en fan 'e jûn ha we der unanym in klap op jûn. En dus is, no ja, it grutste part fan de gemeente wurdt Frysktalich. Dêr bin ik folslein út de skroeven fan. Soepboer spruts mei in soad emoasje foar de rie doe't it oer it Frysk gie. Friezen, it Frysk glypt ús troch de fingers as wy de hannen net yn ien slagge en de fingers net te frisselje. Oan alle minsken dy't om hokker reden dan ek tsjin it fieren fan de rjochtmjittige Fryske plaknamme binne en dit sjogge as oerdreaun. Oan alle minsken dy't sizze, ja ik bin wol Fries, mar. Oan dy minsken freegje ik, hoe faak net realisearje wy ús fierstente let wat foar weardefols wy yn ús hannen hienen? En oan dy minsken freegje ik, hoe faak net misse wy pas wat as it der net mear is? En oan dy minsken freegje ik ek, hoe faak winskje wy efternei dat we it oars dien hienen? In oantal doarpen bliuwe nettsjinsteande it betooch Nederlânsk. Aalsum, Hiaure en Waaksens hawwe útstel krigen troch in riedsbreed steund amendemint. Sy hiene ûnder oare genôch histoaryske grûnen om de namme te hâlden sa at er no is. Wy binne ferheugd mei dit beslút fan de gemeenterie. Wy wolle ek ús kompliminten jaan oan de koälysje dat se zeg mar de, it ynsleine paad dat se dat rjocht lutsen ha. Aalsum bliuwt Aalsum en dat docht rjocht oan itgene wat de ynwenners wolle. Dêr giet it om. Ek yn Hiaure binne se bliid mei it beslút. En wy binne bliid dat wy ús húswurk dien ha troch op tiid de minsken te hifkjen, in ferhaal te meitsjen mei in histoaryske ûnderbouwing. En wy ha dus pleite foar dat dat Hiaure eigenlik ek in âld-Fryske namme is, wêr't allinne de A it liket dat it Nederlânsk wurden is, mar Hiaure is like Frysk as de Lytse Jouwer. En dat wie ús punt en dat is meinommen en de ried hat ús dêr wat rûmte yn jûn. En dêr binne we tefreden mei. It doarpsbelang fan Hiaure woe graach beide plaknammen behâlde op it komboerd, allinnich wie dat net oan 'e oarder. Dochs hat De Hoop der wol in oplossing foar. Dit boerd stiet noch mar krekt, dit nijste boerd. Dus as se dy no it alderlêst ferfange, dan sjogge we dan wer hoe't de flage der dan by hinget. Mar Hiaure bliuwt Hiaure? Ja, Hiaure bliuwt Hiaure en we bliuwe ek grutsk op de Fryske namme. En oars plakke we him der sels letter gewoan wer ûnder.